Kuv txiv niam tuaj pom kuv lub tsev, es kuv niam nyob muaj ib lub tsev, kuv txiv niam hais tias me ntxhais, yog koj niam siab txhob phem phem ces hnub no ces koj niam wb nrog koj nyob los tau lawm. Tab sis koj niam siab phem phem rau kuv tag siab nrho, es koj niam khiav kuv. Koj niam khiav kuv los koj niam khiav koj niam mog me ntxhais. Txij hnub no rau tom ntej ces kuv tsis nco koj niam lawm mog, kuv twb pom koj muaj neej lawm yav tag dhau los. Thaum kuv nco nco koj niam los kuv pheej tab seev tias cas koj niam tsis los tu koj. Tab sis hnub no ces kuv tsis tos koj niam los me ntxhais. Ces kuv quaj quaj rau kuv txiv, kuv hais tias kav liam, kuv tsis tos kuv niam lawm thiab. Ua cas lub me sij hawm dhau es kuv txiv nim yuav txog caij los tsev es nim yuav xa kuv txiv rov qab los tsev. Es kuv niam hais kuv txiv tias kuv txiv, koj nyiam dab tsi kuv yuav rau koj. Kuv txiv tias me nai, nim ib yam nyob saud ib yam nyob hauv, nim tsis ntshaw dab tsi os mog, nim ntshaw pom koj tau ib lub neej zoo. Es txawm li cas los koj yeej meem coj kom tau koj tus nus kom ntawd kom tag xwb los mas me ntxhais. Kuv hais tias ua li ntawd. Ces nyob